Godmorgen. Danmarkimi ulloq aappassaat decembarip tallimaani. Ataatsimiigialerpugut Grøndal Multicenterimut. Team Copenhagen naapissallutigu. Eqqartueqatigilaartussaavarput piukkunnaatilinnik suliaqarneq qanoq Københavns Kommunemi ingerlanneqartartoq ullaakkut sungiusartartoq qanoq iliuuseqartarpat assigisaalu. Naapereerutsigit illoqarfissiulaassuugut, taava unnugu badmintonertartut Maluk aqagu aallartussaagami aamma EM kvaleriarlutik sungiusartut alakkalaassuarput aamma. Ullormut filmiliorsinnaasakka filmiliussavakka, malinnaalluarisi. Ataatsimiigiarpugut, ajornaqaalianak. FC Nanoq Power. FC Nanami illup iluani immaqa arsaqattaartaleruttorpoq. Aqqamani. Team Copenhagen. Københavns Kommune ataani suliaqartuupput. Piukkunnaatilinnik taavalu pikkorevissortunut tunngasunut. Itseqatigiilaarniarpugut immitsinnut. Takussuarput qanorpiaq sumilu imaattussanerluta. Ujaleraat arranuikassaakka. Alianak. Tuus. Inikora ila alakkariga. Gestrupvej 62, Inikora. Qamaniinnikuuvunga ukiut sisamat tallimat. Københavnermiugallarama. Alianak Grøndal Centerimi ataatsimeereerluta maanngartugut alakkalaarlugu. Alianak. Imaallaat vloggimi ilanngutilaarpara. Maani najugaqarnikuuvunga. Andelsboligikora qamaniippoq. Taserujussuup eqqaani damhuussuineq eqqaani najugaqarnikuuvunga. Taava Ikanerarsuarmiippoq. Frederiksberg Hallerne. Taakani sungiusartarnikuuvugut. Qassit hundrede meterinnaanerpoq hallimut. Alianaaqaaq. Nilleq. Ataatsimiikkatta halvanden time oqaluulluartorujussuuvugut. Taava massakkut centerimut arlaannut pisinialaalerpugut, unnugu badmintonertartuuterput trænertut alakkassavarput aamma. Imaallaat alianaarput immaqa aamma qamaniittarnikut. Aamma Valby Idrætspark saneqqutiinnassanngilarput. FC Nanoq silami hjemmebanea. Alianaaqatilaarniaritsi Københavnermiukkut isiginnaariartarnikut imaluunniit FC Nanomiinnikut. Aamma Københavnerit. Aqqusaartaqattaarpagut sukujussuit. Bye. Bye. Aqqusaaqattaapallariaratta aamma. Minineqassanngimmat akkaqittuup lejlighedikua. Alianaartilaarlugu inuttaanut oqanngivilluni. Aqqusaapallapparput imaallaat. Alianaak, ha? Alianaak. Kalaalliilluasarlu pinerpoq iserfigivarput. Ullumi Fieldsimiikkatta filmiliunngitsoornikuuvunga ulapinnermik. Taava filmeriarluta angerlarsimalaariarluta massakkut neriffissarsiupallappugut. Parkeeriffissarseqqataalaalaalaarlutalu. Taava badmintonertartoq Maluk alakkarparput sungiusartoq. Østerbromi. Kisianni neripallaqqaalaariarluta. Ulloq naalerpoq, ullormut qujanaq isiginnaarassi. Aqagu ulloq kingulleq Københavnimiissuunga. Tassani kiisami freerpugut. Ullaaralaakkut alakkariasaassanngikkutsigu badmintonertartut EM-eriarlutik aallalertut paasinarsissaaq. Ulloq kingulleq aqagu taavalu angalanera. Vloggiliarissagukkit. Likit 100 sinnerpagit. Taavalu Københavnimiissuunga filmiliortikkusunnerlusi kommentarimi allallugu. Taava eqqarsaatigissavara. Kisianni imaassinnaavoq suna kingulliusoq filmiliatut angalanini maani. Maluk sungiusartoq isiginnaarparput, nuanneqaaq sungiusarfiat tamarmik pimoorussisut landsholdikkuit nunani allaniit qallunaat pikkorissorpassuit akornanni. Taannaqaaq aamma pingaaruteqarpasik taamatut sungiusaqateqarluni, sungiusaasorissaarluni. Anguniagaqarlutik perrattut. Nå, ullormut qujanialissuunga. Ilissi tassa aalajangertussanngorparsi aqagu, aqaguagulu filmiliussanersunga. Ikippallaarpata freerujuuginnassuunga. Naammappata aqagu ullaakkut taakkua, likesit, kommentariallu Københavnimi suna takussaneriga. Taava filmiliussanerlunga aalajangissavara. Ullormut qujanaq, takuss.